What's up mga karuba, this is again your konyo boy apong Glenn Repping English Ilocano aglalaok. Itata da trivia tayo, ti trivia tayo itangal daw ket tay pakaistoryaan na nagapuan tinagan ti Curimaw. Okay. Shout out kadigaya taga Curimaw nga amukton digiti friends ko from Curimaw. Amuyo kadigay di panahon ti Espanyol. Panawin deta ti galleon trade. Dito ibaybay ti Curimaw ti may nga pagsangladan da. Kadigay banag nga naggapo jay lugar da di Spain. Ti inaramid dagiti Espanyol ket nagaramid da ti watchtower. Una digiti torre, una digiti parola ti Tagalog. Nga sumet ti nagbalin nga tourist spot itata nga panahon nga dadjay barangay Torre ta Curimaw. Dagiti nga watchtower ket nagserbi nga mangprotektar ti lugar ken nang kita kadigiti pirata no addaman nga nagatake kadakwada. Dagiti dahito ti strategic point wenno talaga nga naplano nga pakaikabilan dagiti torre. Isa ti strategic point na deta. May sadyang arboledan point tay naamamyanan nga watchtower ken tay naabagatan nga dayjay barangay Torre. Segun kadagiti taga Curimaw nga istorya ti lalakay, naggapu kano ti Curimaw nga sao, ti duwa nga sao ti Espanyol. Umuna, correr. Wenno ti kaya na nga sao eget tumaray. Correr kun ada no kano tataray kayon, tumaray kayon. Ken kumaw. Amuyo ti kumaw. Ti kaya na nga sao hindi kita ket pirata. Actually, di kita kumaw, makwape deta ngususar pa lang kadigito nga panpanahon. Aglalo hindi panahon ti da pala pinag-eskwela tubing. Pangbubuteng da kadigidya ubing no di kayo rumrumwar dita adag kumaw. Kung kunada no pa. So data siguro din nakalanda, it's a pirata. Pirata ti meaning na deta no ti kumaw. It's a Spanish word, it's kumaw, and correr ijay tumaray kayo. Nga permi nga kabuteng ti taga Curimaw. Isu nga adda kano nakakita idi ti pirata iti lugar da. Dagiti tattao no makakita da kano ti pirata pala ang ititing nga ti tao. Agpukkaw dan ti correr kumaw. Oh. Aging gana nga mangyag aming nga digiti taga iti Curimaw. Di ko nadano ka correr kumaw, correr kumaw. Tapno may salvar da digitay ginatang da. Tapno handa nga matake ka digitay pirata naga po jay bye-bye. So kasta ti nang rugi idin no adag pukaw ti kurir kumawon adda kano pirata ken deta nga sao isumuti nagbalin nga nagandan nagtipon nga kurir kung kumaw isu nga nagbalin nga Curimaw. Okay, so kasjay ti istorya iti ili nga Curimaw. Deta nga ti pagistoryaan nan check niya apong Glenn, sapay kumutad dapay na adalisang kabasit ka dito itrija tayo. Ken Dejila yo, peace out, bye-bye.